Үтүө күнүнэн биһиги бэһис спортивная школа тренера Старостина Туяра Иннокентьевна бүгүн дьарыкпын саҕалыаҕым. Бастакы дьарыкпыт охпутун тардабыт. Эмиэ уонна тардабыт. Обязательно таттыбыт. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус уон тардан турдубут онуспутугар турабыт биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон ыыттыбыт. Аны билин үөттүбүтүгэр эмиэ тардабыт уонна бэйэбит биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон эмиэ тардан турдубут. Биир, икки, үс, түөрт, биэс, алта, сэттэ, аҕыс, тоҕус, уон. Билигин эргилиннибит. Оноҕосторбутун ыллыбыт, бэлэмнэннибит, таттыбыт, кыҥаатыбыт үчүгэйдик ииттибит, оноҕос иккис оноҕоспутун бэлэмнэннибит, тартыбыт, кыҥаатыбыт. Наһаа үчүгэй бүттүбүт. Чохооннуун дьарыктаныҥ, күүстээх сэниэлээх буолуҥ. Көрсүөххэ диэри!